Ia, mangiamo il gelato, che bella bicicletta che abbiamo qua, nuova nuova Ce l'ha, non si vede nulla qua Questa cammina è più scura che si chiama Non è bella, non è bella No, tanto, amore data Cicchi, ora ho fatto un bar, ho fatto un bar Sentite qua, è vero la sigla E' vero la sigla